Паян Пӗтӗм Раҫҫейри библиотека кунӗ. Кашни ҫын пурнӑҫӗнче кӗнеке пӗлтерӗшлӗ пулнине тӗпе хурса 1995 ҫултанпа паллӑ тӑватпӑр ӑна. Шӑпах ҫак кун 226 ҫул каялла пӗрремӗш вулавӑша паянхи Раҫҫей наци библиотекине уҫнӑ. Професси уявӗнче кӗнеке управҫисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Дени Дидро, Иоганн Гёте, Иван Крылов, Николай Лобачевский. Асӑннӑ паллӑ ҫынсене пурне те пӗр професси пӗрлештерет. Вӗсем пурте библиотекарьсем пулса ӗҫленӗ. Раҫҫейре 1917-мӗш ҫулччен вулавӑшсенче арҫынсем кӑна ӗҫленӗ. Паян вара арҫын библиотекарь сайра хутра. Республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотекинче 25 ӗҫченрен пӗртен-пӗр ҫамрӑк каччӑ ӗҫлет. Вулавӑшра икӗ ҫула яхӑн ӗҫлекен Алексей Кузьмин Патӑрьел салинче ҫуралнӑ. Пӗчӗк чухнех кӗнеке вулама юратнӑскер вӑл хайлав хыҫҫӑн хайлав шӗкӗлченӗ. Библиотекарьсем поражаться тунӑ. Мӗнле ҫавӑн пек кӗнекесене нумай илсе хӑвӑрт илсе килнӗ ҫавӑн пек тесе ыйтатчӗҫ постоянно. Мӗн тума ҫавӑн пек Мӗнле ҫавӑн пек эс хӑвӑрт кӗнекесене вуласа тухан тетчӗҫ мана. Каран вара мана уже ыйтма пуҫларӗҫ. Мӗн пирки кӗнеке тесе. Эп уже калакалама пуҫлаттӑмччӗ те, и вара ӗненетчӗҫ ӗнтӗ уже то, что эпӗ кӗнекене чӑнах та вулатӑп. Хӑйне евӗр тӗрӗслев витӗр тухнӑ вӗренекене библиотека ӗҫченӗсем чи нумай вулакан ят панӑ, тав хучӗпе чысланӑ. Тӑхӑр класс пӗтерсен Алексей культура училищине ҫул тытнӑ. Кунта вӑл купӑспа, баянпа, контрабаспа калама вӗреннӗ. Училище хыҫҫӑн культура институтӗнче библиотекарь профессине алла илнӗ. Вӑл пирӗн библиотекӑна ӗҫлеме килсессӗн хӑйӗн диплом ӗҫне кӑтартрӗ. Унӑн диплом ӗҫӗ EasyTravel платформа ҫинче вӑл Шупашкарти палӑксем тӑрӑх виртуаллӑ экскурси йӗркеленӗччӗ. Ман яланах ӗмӗт пурччӗ ҫав республикӑри ачасемпе ҫамрӑксем валли Чӑваш Республикин районӗсене, хулисене пӗлччӗр тесе вӗсем валли Чӑваш Республикинче паллӑ, илемлӗ, хитре вырӑнсем тӑрӑх виртуаллӑ экскурси ирттересси. Унсӑр пуҫне ҫакӑн пек виртуаллӑ экскурси йӗркелесе кӗнеке кӑларас шухӑш пурччӗ ман. Палӑртнӑ тӗллеве пӗлтӗр пурнӑҫа кӗртнӗ. Ку ӗҫре Алексей Кузьмин тӳпи пӗлтерӗшлӗ, пӗлтереҫҫӗ вулавӑш ӗҫченӗсем. Кашни районпа хулари паллӑ вырӑнсене сӑнласа, историне ҫырса тӗлӗнмелле Чӑваш Ен квест йӗркеленӗ. Халӗ килтен тухмасӑрах республикӑпа паллашма май пур. Библиотекарь ӗҫӗ Алексей Кузьмина питӗ килӗшет. Унӑн тивӗҫӗ вулакан килсен кӗнеке парасси кӑна мар, тӗрлӗ енлӗ куравсем йӗркелесси, паллӑ ҫынсене халалланӑ мероприятисем ирттересси, ачасене кӗнеке тӗнчине явӑҫтарасси тата ытти те. Пурнӑҫне вулавӑшпа ҫыхӑнтарнӑшӑн каччӑ пӗртте ӳкӗнмест. Ку тытӑмра вӑл малалла аталанма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.